bod yn rili neis cos gafon ni yr plant cynradd a uwchradd i gyd efo'i gilydd mewn un neuadd a nathon ni just cymysgu gyd ar byrddau gwahanol a nathon ni wneud gweithgareddau gwahanol i ni gallu gweld beth yr mathau o syniadau oedden ni'n gallu dod fyny efo ac oedd na fatha lefel gwahanol o aeddfedrwydd yna. Oeddwn ni wedi cael syniadau'r plant wedi cyflwyno i ni ar diwedd y broses cynulliad. So o'n i'n cael pob syniad oedd y plant yn lluchio allan yna ar un darlun mawr ac oedd yn hynod o gyffrous. Oedd na syniadau hollol gwych, hollol wyllt. Dim cyfyngiadau o ran posibiliadau. Robot yn mynd ar beic i creu trydan i'r tŷ. Bobl yn ffermio'r hunan, bobl yn creu pethau hunan. Ond na syniadau hollol practical, hollol ymarferol allan ni wneud yn syth bin. Enghraifft hadau i bawb oedd un o'r syniadau'r plant. Dwi wedi cael syniad i wneud siop llysiau i pob bod yn iach. Be ydy gwyddni yn y bôn ydy mudiad sy'n cefnogi bobl i ddod at ei gilydd yn eu cymunedau, i ddysgu am, i ddysgu oddi wrth ei gilydd, i drin a thrafod newid hinsawdd, wedyn penderfynu be maen nhw eisiau gwneud amdano fo, a wedyn i wneud o. A mae'r gwaith addysg yn adlewyrchu hynny yn y bôn. A be oedd yn bwysig iawn o'r cyfnod cyntaf oedd wneud yn siŵr bod y plant a phobl ifanc yn gallu cyfrannu i'r broses o greu cynllun gweithredu ar yr hinsawdd cymunedol. Dwi'n meddwl mae'n prosiect bwysig iawn o ran y gymuned lleol i ceisio wneud yn siŵr bod plant yn cael roed eu llais nhw a barn nhw ymlaen i'r gweithrediadau sy'n digwydd yn y cymuned. Mae'n dda iawn i'r blant gael y cyfle i roed yr mater o newid hinsawdd mewn cyd-destun lleol. Yn pwrpas ni fel menter gymdeithasol ydy atgyfnerthu'r gymuned, yr iaith, yr economi, yr amgylchedd. Da ni'n gwybod beth sy'n o'n blaenau ni yn herma newid hinsawdd. Felly mae mor bwysig bod ni yn gwella y dyfodol da ni'n adael i'n plant ni a bod ni'n cydweithio efo nhw. Dwi wedi bod reit falch o gweithio efo gweithni, cos mae wedi bod yn profiad amazing iddo fi i weld be mae pobl yn gallu gwneud. Ydyn wrth symud ymlaen mewn ffordd, da ni'n symud i gyfnod gweithredu gwyddni wan. A dyna da ni eisiau gwneud ydy wneud yn siŵr bod plant a phobl ifanc yn gallu bod yn rhan o'r broses yna yn eu cymunedau nhw hefyd. Fel bod nhw dal yn cael cyfle i ddysgu am newid hinsawdd pan bod o'n digwydd, be da ni'n gallu gwneud amdano fo, ond gallu gweld hynny yn cyd-destun eu cymuned nhw, ynde, a bod o'n ystyrlon iddyn nhw, ynde, a wedi cysylltu hefo lle maen nhw'n dod o mewn ffordd, a bod nhw hefyd yn cael cyfle i gyfrannu at y gweithredu cymunedol yma, ynde, fel bod ni yn ein cymunedau ni yn gallu ymatab i'r her mawr yma sydd yn ein gwynebu ni yn y bôn. Os ydych chi'n ysgol yn un o ardaloedd gwyrdni ac eisiau bod yn rhan o hyn, lle mae yna groeso i chi gysylltu hefo gwyrdni a fedrwn ni trafod sut fedrwn ni cydweithio.